Halo, Don. Halo, Bal. Don, pacak jemput aku dak, Don? Motor aku tinggal di bengkel, Don. Iyo, tapi kau rewangi aku dulu, eh, nganter paket. Banyak dak paketnyo? Dikit. Assalamualaikum. Paket. Assalamualaikum. Paket. Waalaikumsalam. Buat siapa, Dek? Buat atas nama Soleh, Bu. Soleh, anak aku. Tapi dio di Jakarta. Kek dulu, eh, aku teleponke dulu. Iyo, Bu. Assalamualaikum, Nak. Iyo, kau ngirim paket, eh? Tunggu dulu, ye. Anak aku di Jakarta telepon ni. Pakai acara ngirim-ngirim paket pulo. Baik-baik bae kan kau di sano, ye? Jangan lupo sholat. Heeh, iyo. Waalaikumsalam. Maaf, eh, lamo nunggu. Anak aku ni mandor besak di Jakarta. Eh, eh, kejap, kejap. Salah, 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 salah. Gaji mau gede, gawe males. Ai, dah ado-ado bae ngirim-ngirim paket. Katonyo kado hari ibu. Assalamualaikum, Cek Kokom. Salam. Oi, Cek Fatma. Bayar arisan. Ai, lain nian Cek Fatma ni, kalau bayar arisan cepet nian. Idak cak yang lain tuh. Yo lah, lain pulo lah, wong soge. Ya sudah, eh, aku nak karaokean dulu. Ai dah, laju dak pacak tiduk siang anak aku nih. Apa, Cek? Idak, Cek. Ada kaset baru apa, Cek? Oh, mek ni hari dak zaman lagi namonyo kaset. Tinggal ngidupi smart TV bae, cari YouTube. Bisa milih lagu gitu di situ. Cek, kagek cepet abis kuota tuh. Idak, Cek. Kami ni langganan WiFi IndiHome. Jadi dak takut kuota abis. Internetnyo lancar dan bayarannyo dak pulo mahal. Iyo ya, Cek. Siti nik tu, Cek, masang jugo, Cek. Laju aku nak masang jugo lah, Cek. Lajulah, Cek, download aplikasinyo, eh, di HP, namonyo My IndiHome. Nah, daftarlah di situ, kagek teknisinyo langsung datang ke tempat Cek. Oke lah, Cek. Makasih, Cek, infonyo, Cek. Ya sudah, aku nak karaokean dulu. Assalamualaikum. Salam. Mula-mula sama-sama malu-malu, lama-lama dua-dua manggut-manggut. Tanda-tanda. Fatmawati. Cak nama ibu kau, Don, ni? Iyo, kan. Assalamualaikum. Bu, paket, Bu. Nah, Bu, paket kau nah, Bu. Ya Allah, dak kedengeran dio. Maaf, eh, terkejut aku tadi. Iyo, Bu. Nah, Bu, paket, Bu. Oh, paket, eh. Sepatu kaca aku lah nyampe. Makasih, eh. Iyo, sama-sama, Bu. Oke. Cek Kokom, mati lampu, eh. Iyo, Cek. Oh, ya sudah. Nah, dah lemak-lemak karaokean tadi. Tenang jugo hidup mak ini ya. Ngomong denger be tadi. Sabar, Bos, sikok lagi no. Assalamualaikum. Paket. Pak, paket, Pak. Katik kali wongnyo, Don. Paket. Yo, Jang. Tunggu, Jang. Nah, itu ado, Man. Bunyi apo itu, Don? Dak tahu aku, Bal. Pantes lamo. Ado apo, Cung? Ado paket atas namo Nora, Kek. Nora, anak aku. Iyolah. Hargonyo 200, Kek, COD. Oh. Agih, ambek dulu di kamar duitnyo, eh. No. Pange ni. Nah, 4 hari nu kakek ini bejalan bae. Langsung ke sini dio nyampe bae lah. Nah, Jeng, duitnyo, Jeng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, Yai, udah datang ya paketnya? Iyo, Cung. Buat ibu kau caknyo itu. Nah, kado buat Ibu. Selamat Hari Ibu. Udah berada anak kau ini. Makasih, Nak, ya. Don, kau rindu ya dengan ibu kau? Iyo, Bul. Kita temui ibu kau be. Bu, maafi Madon ye, yang jarang ke sini. Madon sudah begawe, Pitia jugo sudah tamat sekolah. Ibu jangan khawatir ye. Semoga Al-Fatihah ini bisa nginganke ibu di sano. Al-Fatihah. Auzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin. Sutejo. Jadi baco, Dan. Scene 5, shot 2, take 2. Oke, standby, silent, fokus ya. Pasanglah, Cek. Langsung bae download di aplikasinya di HP. Nah, oke. Oke, gitu. Biar nak di ini di mana, oke. Lihat dulu. Oke, diam dulu. Oke, baca, Dan. Tetangga dan sanak saudara. Scene 5, shot 5, take 1. Oke. Fokus. Oke. And action. Oke, Cek. Dah, Cek. Assalamualaikum, Cek. Cut. Cut. Action. Assalamualaikum. Bu, paket, Bu. Bu, paket. Oh, Bu, ate kopeng apo, Bu? Oh, Bu, tetutup jilbab kopeng kau, Bu. Aduh, ya Allah, keram tangan aku. Dekat. Kedengeran suara. Action. Cut. Tuh, jangan tak. Action. Cut. Iya. Aku tadi ini, aku tadi. Iya. Iya. Ini shot berapa ni? Pakai tangan aku. Shot 12, eh? Aduh, bagus. Lah batuk. Nah, nah, ya, nah, ya, udah, udah. Please diam kau, ya, kita. Oke. Oh, mata ini dak orang ketawa, ini melek dia. Nah, dah, dah, dah. And action. Aduh, dia buat apa? Kau paket, Bu. Cut. Mula-mula sama-sama malu-malu. Lama-lama. Hah? Apa, Pak? Ada notis. Cut. Ulang, ulang, ulang. Punya kalau melo ya. Ini gua, ini ada Emput. Ini ada Ade. Scene 3, scene 3. Scene 3. Assalamualaikum. Bu, paket. Sudah, cut. Scene 7, shot 9, take 2. Oke, tahan dulu. And action. Nah, Yai, udah datang ya paketnya. Alhamdulillah, makasih, Yai. Jangan nanya itu, lanjut je. Lanjut je, boleh. Oke, oke, bisa, bisa. Iya, habis itu. 7, shot 10, take 3. Oke. Kamera fokus and action. Ada buat Ibu, selamat hari Ibu. Makasih, Nak, ya. Bibik salah, palaknyo. Ulang, action. Cut. Ulang sekali lagi, Bi. Gimana, Cut? Nah, gimbal. Jingok sekelak dikit ngomong, ah, tunggu dengar teh. Nah, nah, oke, sip. Dapat, mantap. Bisa dak kau? Saya ambek dulu ya di kamar ya. And cut, kelihatan suara Moniknya. And dulu, diam, diam, diam. Ah, lama ni. Masih kecil. Diam, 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 diam. Diam dulu. Cut dulu lah. Ai, cut lah. Oke, ambek dulu di kamar duit ni. And cut. Nice. Apa nak dia beli ya, Cok? Minyak air, Bang. Action. Sudah hijau. Kenapa? Tahu. Sorry, sorry, sorry. Mana ada suara? Sudah hijau. Su, ngapo Su? Sutijo. Apa jadi? Sutejo. Sutijo tadi. Sutejo. Iya. Suteji, jaju, Saijo, Tijo. Tijo, tak bisa, cuy. Sutijo.